Sige, sige. Yan na. Ito, malakas nga. Malakas nga. Grabe lakas yan ha. Sige. Talsik. Putak. Sige. Ilalim, ilalim. Ilalim. Sige, yung mabilis. Yung mabilis, yung mabilis. Oh, tika. Oh, Pops. Ano muna? Ano muna? Pahinga, pahinga, pahinga. Pahinga muna. Pahinga. Pagod na ako eh. Pahinga muna. Busy pa ba? Ay, kickboxing na yan. Wag yan. Wag mo na. Sige. Ay, lamba naman yung suntok mo eh. Yan. Tabuilo. Busy pa pa, di ba? Papa. Sige. Wala kasi, ay, atay tayo dyan. Ako. Itlog naman hahanapin mo. Bibilangan na yan. Isa. Pa ka connect. Password. Dalawa. Bilang. Pagkakasabot, talo ka na. Tatlo. Talo ka na. Dalawa. Apat. Knockout na. Knockout na. Lima. Pagdating na 10, talo ka na. Tayo. 5. Maiwag ka. 6. Ay, iba mo pa. Ibang kaya pa na. 7. Kaya pa. Hawak mo kung kaya pa. Kaya pa. Sige, ano? Pag napatay si Don. Ay, wag. Oh, sige, sige, sige. 8. Sige. Sige. Tabas ko. Ada siko lamang. Siko lamang gaulag. Sige. Mahina na. Mahina. Time, time. Wag mo tigilan yan. Time. Oh, time out muna, time out. Sige, time out. Sige, time out muna. Pagod mo pati ako eh. Time out muna. Oh, ay na. Naugtan. Galit ka.